Zoonadi, zachitika kuno ku Malawi ni zinthu zoopsa kwambiri, zoti mpaka pano ine ndikuganiza kuti ndili kumaloto kuti taluza munthu amene akanatithandiza kukweza dzikoli. Ine nagwira nawo ntchito 2019, nali partner wawo pa Tonse Alliance, Ford ndi UTM. Ndi munthu wolimbikira ntchito, komanso amatiphunzitsa kuti tisaope, komanso ni munthu amene amakonda dziko lake, komanso ni munthu amene amapanga inspire anyamata ambiri amene kwa iwo aona kuti tsopano hope palibe. Mmene taluzira my brother amene timayitana na achimwene, achimwene, ine ndinodandaula kwambiri, komanso mphamvu zoti nilankhulire ndilibe. Tizakumbukira chifukwa choti one, ni munthu amene anabweretsa culture ina yake ku politics ya Malawi, komanso amene anabweretsa chiyembekezo kwa anyamata ambiri pandale kuti ndizotheka kuti anyamata nawonso akhoza kupanga participate ku ndale za dziko lino. Chomwe ndinganene nchonena kuti mdziko muno tilibe ma equipment komanso experience kuti tikhoza kupanga investigate crash ya ndege, chifukwa sizinachitikepo kuti tinakhala ndi ngozi ngati imeneyi. Ndife Alliance for Democracy tapempha kuti ma international community, makamaka United Nations, komanso ku America kuli National Transportation Safety Board, iwo abwere adzatithandize kuti apange investigate kuti kwenikweni chinachitika nchani, komanso amene amapereka ma instructions kuti ndege inyamuke kuli weather ngati imeneyo ndi ndani, komanso kuti ndege igwe chinachitika ndi chani, chifukwa Malawi afuna amve chenicheni kuti kodi chachitika nchani kuti vice president wathu wokondedwa ndi anthu onse aluze miyoyo yawo pa ndegeyi. Chimene chikuchitika nchonena kuti ngati sitipangapo kanthu, nzonena kuti tsiku lina lake nawo president azakwera ndege ngati zimenezo ngati sizili safe, ndikuti zonse ndegezo zikhale grounded mpaka investigation imene ichitike, komanso ndegezo zonse zakuno azipange checking ngati zili safe kuti zikhoza kuulukanso. Uthenga wa Malawi ndionena kuti tiye timulire brother wathu, timperekeze mwaulemu, kuti tonse Amalawi tikhale limodzi, zipani zonse tikhale limodzi kuti timperekeze brother wathu kuti mzimu wake uwuse mumtendere.